Mtolo. Uncle. Ono fete tla. Ke o tle ka no ke bolele le wena nya. Sure le tona. Bana ke mang? Ke motho le ka re o biditse ga yena go tsa nna motho. Motho le ke Thembi. Yeah, motho e shapo yang Josh. Okay. Ya ke Thembi. Mara mo jarteng. Sa di badi sangele man. Ke nna relax. Okay. Oh boy. Tamo. Sure uncle. Tumelo. A ke re wa itsura a ona ntwa mala. Ape lotse a dira le mo jarteng ya. Ke tla fa something. Ke tla fa Utlwella. A kenya ke khole, nkebe ke nyaka khole nke ke itsenya ka khole. Ka re ha kono ya matom. Ya lotse a kenna. Ke tla lo tlwela la di a lotsa lena mtlolo. Uncle. Eno skebe wa nyaka o nganga. Sera so uncle. O re ya ke botse papa. Ke tsebile. Ya wena ka bo. A ke re wa itsura ka Ra re bolele pila. Ke feditse one fell ska wa a ke lo mtse sebaka wena no ya mama o gata papa o ra ska hatla a ke re then ya ka fetse ka pe ska wa nna mo Sera so a re tsamaya hey motlol man hey man o ja ka monate o ja ya ke chance ya mfana bona ro dia bjang o ja ka monate malume. Out the way, malume.